Goni ha nalare dopu ekoade takudo tulumu bagada kitula posa todepu do YouTube channel ni lo no dunia ini yiket te piaweda tu pupu pla no do pupu pla yekwe weda o do pupu pla ni akoto ni bakaweda do ta huta phoni lo no yekete gatora ta ple pupu ri la Pota theta pa ke malu weda pupu play dog tibata was sikolo. Dewata si weda the bloni no pati weda to galo. Pati the guy ni no pako amila tita selo no. Tita sunny no weda do a tree po to do do a thamino po to do ni lo. Do a tree po to a thamino po kidu ni no. Weda la tita sa ulo no batini ni tita sa ni weda gele weda pida mala kupula no awele weda la asiplo bu do le pile mala lo mimi la atri podo athamia podo koni no pet tita sa le mala lo kini awete de pani odi weda la hi do pe wede de pa le hi kani no tamia podo duni le lo ge lu kwe weda la hi khoti lo no do di bani no three photo du ni hello ge lo kwe se ko weda do taminyo photo du le hi khoti lo no do phe we ti de pha ge lo kwe khani no ge lo kwe weda to so pho no do I lo weda ata lo do we taminyo photo three photo ki ni ge lo kwe do I lo ta lo no do wethi de pha phe wethi de pha ilu da sakatoni no wethi de pha khiwe no khi ji weda couple le lu lo da ho da ne ka ba ji weda do wethi de pha ji we no ji le da to tu pa sa bu ba ni wethi de pha du weda la phwa bu ni lo no phe wethi de pha du weda la phwa bu khani no aweda ba sa go weda do bo so du lo no wethi weda botu bloni takuru malo botu bodi ni phe wethi weda taminyo lo thwe khani aweta khuru malo no aweda sakulata gimni ohole ni couple awasumwel atabuni no danya yidu ta oli no danya yidu ta oli no phe awe kwa weda tripo taminyo pokidu ni awethi wela tripo du ni anodo de sepo ho ta ni aweda dwala awe ko weda tripulo no botuni kuro weda ko tripulo phenya khani no phe botuni kle khi pho weda tripulo khani no tamnyo phoni phe wachi khani oda bolu tripulo ho tani no dito weda asta samuro astako le amira thui le gelo kwe team ko daga ni no asta samu ko pu ple ho ni no tate weda la we hi weda bolu ro we kui weda botu amethani lo no do phe we kui weda botu amethawi alokini no awe ko weda tripo no we ko weda tripo weda bage ki khida ki le hi lo no phe nya khani awe do ko kiduni khi ki khida ki weda tila atile hi lo no do we thir pha ki ti weda la hi khoti lo no we thir pha khira lo bi lo do ki ti weda le hi ni lo no do phe ni thui phu ni pinya ki weda lo mid mila tamyo phu ma jo ba ni awe ta tamu to ple ba no akho ta ni sa ro phe ni thui phu du ni awe sinya ro siblu ki weda tamyo phu la ma pu ple ta tamu no do sa ro phe ni no awe tit pha ni o khu phu ki we do ti lo ta le ba no do ti pha ti ta se he ki le ta ma lo ni no hake dale kubu hake le hini na awati weda la atwi podo athamnya pokiri ni gelo kwe weda do ta eta kuida hura pho honi phati tasani atakuru ma no do de weda la twi podo athamnya pokiri ni no couple do di ni awati de pa gelo kwe dili ko dani lo bui lo to dani mi weda mu lo no do pata khe pu phoi ni no ko to weda be phe lo no khe ni bo kwa kada ki no phati de gai ni mu ko ni ammi di le awe amila
di ta se no phati gai ne di ta se ni no aweda do asa pho ko pho menu le ti tu no ba dia di ta se ni no aweda do a tree pho to do do asa mi nyo pho to do lo do pheti ta se le mara le khu bo khan ni a tree pho to do do asa mi nyo pho to do ni aweda obele no awetir pha owera le hi ni lo no awetir pha odila hi phe dita sele mara lo do phe awetir pha ole hi akha ni awethi ni gelu kwe do ilu si ko ta tmia mi lo no phe awethi ilu ata kha ni no aweda gilu lo ata kha ni aweda tunu ta rom ta le wethi tunu weda bothu no lada gi mni o ho ni awethi pha o ho pho ki weda le tripura tamyo pho ki di ba mni o ho la iluza ba satna ki ni lolo ki ni awethi pha o ho pho ki le khopro weda le tamyo pho ni mase weda thui pho do thui pho ni tesi blue ki weda tamyo pho ho lo noအခုနေလထွေဖို့တော့သမီးညောဖို့အောင်နေပမာလုံးနေတာမနုလေနော်ပကချုံမပမာလုံးနေတာမနုလေနော်ပကတဲ့တကိုအောဒဘကလစ်မီမောနော်မိပါတော့ဖီဖို့ခေါ်ဖို့လကနာရလပလို့ပဲနေနော်ဘလတာကိမနုခိုလေအဝတိဖို့ခို့ဖို့ကြီးတော့ပမာလုံးနေတာမနုလေထွေတော့သမီးညောဖို့အောင်လေနော်ထွေတော့သမီးညောဖို့ခို့ဖို့ကြီးမိသိနေဖို့ခို့ဖို့သိပါတလပလကတိုဖေးလောနော် W တို့မှာတော့ W ကိုဂဒဲလက်တကနာဝဒါတခေပူဖိုနေနော်